Haut um éischten Oktavsonndeg begréissen ech Iech aus der Kasär Grand-Duc Jean vum Härebierg. Mir iwwerdroe vun hei d'Sonndesmass. Et spillt den Orchester vun der Militärmusek ënner der Direktioun vum Adjutant-Majouer Bernoth Monique. D'Instrumentaliste sinn Desorbé Marc, Lux Patrick, Lelon Anne, Schintgen Joël, Pierotti Flavio an Hinger Robert. Et séngt d'Chorale vum Härebierg mat de Solisten Schlink Steffi, Da Silva Magali a Massinon Kevin. Et spillt och e Quatuor vu Klarinettisten ënner der Direktioun vum Adjutant-Majouer Thierry Majerus a mat de Klarinettiste Romy Werner, Laurence Steichen a Sarah Cech. Mir héieren als Entrée Bagatelle vum Grundmann. Duerno sangen a spille mer Freedom and Peace vum Christian Kirpes, e Kyriale vum Patrick Lux, Gloria vun Taizé, La misma pena vum Piazzolla, When you believe vum Steffen Schwartz an als Schlusslidd O Mamm, léif Mamm. Als Sortie gëtt gespillt La Danza vum Rossini. D'Mass gëtt gehalen vum Chanoine Nico Wenner, Aumônier général vun Police an Arméi. Am Numm vum Papp a vum Sonn a vum Hellege Geescht. Amen. De Fridden an Trouscht vu Christus sief mat eech all. All Leit, déi elo iwwer d'Antenn mat eis verbonne sinn, an all Militär mat hire Familljen hei an der Kapell, begréissen ech ganz häerzlech zur Sonndesmass haut um éischten Oktavsonndeg. Léif alleguer, mat Freed a Begeeschterung hu sech haut de Moien iwwer 20 jonk Militär aus allen Ecke vum Land op de Wee gemaach hei an d'Kasär a si hunn een eenzege Wonsch am Häerz matbruecht, datt des Stonn vu Gesank a Gebiet eis all beréiert an eist Häerz beschenkt mat Hoffnung, Trouscht a Fridden. An all, déi eis elo zougeschalt sinn an déi et zur Zäit ganz schwéier hunn, well se all Freed a Courage verluer hunn, solle wëssen, Eech all gëllt ganz besonnesch eist Häerz a Gebiet an dëser Stonn. Jo, léif Schwëster a Bridder, jiddwer Mënsch brauch am Liewen eng Plaz, wou en mat senge Suergen an Ängschte goe kann a wou engem seng Wonnen heelsam beréiert ginn. Et gëtt kee Liewen ouni Leed. An dofir brauche mir all eng Plaz, wou eis nogelauschtert gëtt a mir Trouscht an nei Hoffnung empfänken. A wann dës Plaz eis feelt, si mir Mënschen onberechenbar. Déi eng ginn aggressiv, déi aner depressiv a liewensmidd. Wéi sot e jonken Zaldot, Wann näischt méi geet, da ginn ech heem bäi meng Mamm, déi mech am beschte versteet. Jo léif alleguer, ee gutt Doheem hunn ass dat gréisste Geschenk am Liewen. An d'Mammeléift ass déi schéinste Léift. An et kann ee fir gutt Mammenhäerz net genuch dankbar sinn an och spéider net genuch an den Himmel kucken an dankbar bleiwen. An esou si mir all déi nächst zwou Woche vun der Oktav agelueden, eis gutt Mamm, Patréinesch vu Stad a Land, an eis Mëtt ze huelen a Maria vun Häerze Merci ze soen fir hiert seegensräicht Wierken an der Geschicht vum Lëtzebuerger Vollek a am Liewe vun onzählege Gleewegen an eiser Heemecht an an eisem ganz perséinleche Liewen. Jo, Maria ass a bleift an allen Zäiten ee liichterfëllten Zeeche vun Hoffnung an Trouscht. Hiren Trouscht weist eis de Wee duerch den Doud an een neit Liewen. An hir Hoffnung vertraut op den Herrgott, deen eisem Häerz Fridde schenkt, deen dës Welt net ka ginn. Mat sengem Fridden am Häerz hu mer d'Kraaft, trotz allem Leed net opzeginn, e Kämpfer ze bleiwen an allem Negativen ze widderstoen. Jo, hu mer Fridden am Häerz, wëlle mer näischt aneschters wéi selwer dee Fridde weiderginn an eise Matmënschen Hoffnung an Trouscht schenken. Fridde fänkt ëmmer am Häerz un an et gëtt kee Weltfridden ouni de Fridden an den Häerzer vun de Mënschen. An esou wëlle mer an dëser Stonn och eis Lëtzebuerger Militär net vergiessen, déi zur Zäit dem Weltfridden déngen am Mali, a Litauen an a Rumänien. Fir hir Famillje wëlle mer bieden, déi sech heiheem ëm si suergen a verlaangeren. A mir wëllen awer och e Memento hunn fir all bluttjonk Polizistinnen a Polizisten eiser Heemecht, déi Dag an Nuecht fir eis Sécherheet ënnerwee sinn an déi ëmmer méi Aggressioun a Gewalt begéinen. Am Kyrie wëlle mer eis elo am Häerz mat alle vereenen, déi eis zu Liefzäiten Trouscht an Hoffnung geschenkt hunn, a mat Maria bieden ëm dem Herrgott säi räichen Erbaarmen, fir datt mir Mënschen zréckfannen op de Wee vum Fridden, Fridden tëscht Vëlker an Natiounen, Fridden an eiser Heemecht, Fridden an eise Familljen, Fridden an eisen Häerzer. Gleewen un dech, mäin Här, du gëss ons Kraaft. Alles wat s du gemaach war sou apart. Mir bieden dech, erhéier onser Kand. Komm bei ons an denger Herrlechkeet. Merci, merci. Mir bieden dech an der Kierch a sichen den Här mat Iech fir d'Erléisung duerch seng Kräiz, fir d'Wuel vum Himmelsland. Merci biede mir, merci biede mir, mein Här, merci, Kyrie. Den allmächtegen Herrgott soll eis säin Erbaarme schenken, all Hoffnungslosigkeet an Trauer vun eis ewechhuelen an eisen Häerzer Trouscht, nei Hoffnung a säi Fridden schenken. Amen. Gloria, Gloria, in excelsis Deo, Gloria, Gloria, Alleluia, Alleluia. Gloria, Gloria, in excelsis Deo, Gloria, Gloria, Alleluia, Alleluia. Éier dem Härgott am Himmel a Fridden op der Äerd, d'Mënschen, déi hie gären huet. Mir luewen dech a veréieren deng Guttheet. Mir bieden dech un a verkënnegen deng Gréisst. Mir soen dir Merci fir deng grouss Herrlechkeet, Här a Gott, Kinnek vum Himmel, Här Gott, allmächtege Papp. Gloria, Gloria, in excelsis Deo, Gloria, Gloria, Alleluia, Alleluia. Här Jesus Christus, eenzege Sonn, Här a Gott, Lamm Gottes, Sonn vum Papp. Du hëls d'Sënne vun der Welt ewech, erbaarm dech eiser. Du hëls d'Sënne vun der Welt ewech, erhéier eist Gebiet. Du sëtz rietser Hand vum Papp, erbaarm dech eiser. Well du alleng bass den Hellegen, well du alleng bass den Här, du alleng bass den Héchsten, Jesus Christus, mam Hellege Geescht an der Hellegkeet vu Gott, dem Papp. Amen. Gloria, Gloria, in excelsis Deo, Gloria, Gloria, Alleluia, Alleluia. Looss mer zesumme bieden. Herrgott, eise Papp, du bass baarmhäerzeg a gëss eis all Trouscht. Däi Jong huet um Kräiz Maria, seng Mamm, och eis zur Mamm ginn. Lauschter op eis Patréinesch, déi fir eis schwätzt, a schenk eis an all Nout däin Trouscht an deng Hëllef. Dofir biede mer duerch Jesus Christus, däi Sonn, eisen Här an eise Gott, deen an der Eenheet vum Hellege Geescht mat dir lieft an Här ass an all Éiwegkeet. Amen. Lecture de la première lettre de Saint Pierre apôtre. Bien-aimés, si vous supportez la souffrance pour avoir fait le bien, c'est une grâce aux yeux de Dieu. C'est bien à cela que vous avez été appelés, car c'est pour vous que le Christ, lui aussi, a souffert. Il vous a laissé un modèle afin que vous suiviez ses traces. Lui n'a pas commis de péché. Dans sa bouche, on n'a pas trouvé de mensonge. Insulté, il ne rendait pas l'insulte dans la souffrance. Il ne menaçait pas, mais il s'abandonnait à celui qui juge avec justice. Lui-même a porté nos péchés dans son corps sur le bois, afin que, morts nos péchés, nous vivions pour la justice. Par ses blessures, nous sommes guéris, car vous étiez errants comme des brebis. Mais à présent, vous êtes, vous êtes retrouvés vers votre berger, le gardien de vos âmes. Parole du Seigneur. Der Herr sei mit euch. Aus dem heiligen Evangelium nach Johannes. In jener Zeit sprach Jesus, Amen, Amen, ich sage euch, wer in den Schafstall nicht durch die Tür hineingeht, sondern anderswo einsteigt, der ist ein Dieb und ein Räuber. Wer aber durch die Tür hineingeht, ist der Hirt der Schafe. Ihm öffnet der Türhüter und die Schafe hören auf seine Stimme. Er ruft die Schafe, die ihm gehören, einzeln beim Namen und führt sie hinaus. Wenn er alle seine Schafe hinausgetrieben hat, geht er ihnen voraus. Und die Schafe folgen ihm, denn sie kennen seine Stimme. Einem Fremden aber werden sie nicht folgen, sondern sie werden vor ihm fliehen, weil sie die Stimme des Fremden nicht kennen. Dieses Gleichnis erzählte ihnen Jesus, aber sie verstanden nicht den Sinn dessen, was er ihnen gesagt hatte. Weiter sagte Jesus zu ihnen, Amen, Amen, ich sage euch, ich bin die Tür zu den Schafen. Alle, die vor mir kamen, sind Diebe und Räuber, aber die Schafe haben nicht auf sie gehört. Ich bin die Tür, wer durch mich hineingeht, wird gerettet werden. Er wird ein- und ausgehen und Weide finden. Der Dieb kommt nur, um zu stehlen, zu schlachten und zu vernichten. Ich bin gekommen, damit sie das Leben haben und es in Fülle haben. Evangelium unseres Herrn, Jesus Christus. Lob sei dir, Christus. Léif Schwësteren a Bridder. Sécher ass et Iech och schonn emol virkomm, esou wéi mir. Do sidd Der extra ugereest, fir Iech eng bestëmmte Kierch oder Kapell unzekucken, an da stitt Der do virun enger zouener Dier. Da reegt ee sech op, et gëtt ee rosen. Huis clos, zouen Dieren, heescht eent vun de berühmtesten Drame vum franséischen Auteur Jean-Paul Sartre. Virun zouenen Diere stoen ass eng penibel Erfarung, déi all Mënsch ëmmer nees mécht. Hei nach zwee Beispiller, Der hutt Iech geflass, fir zur Zäit an enger Administratioun ze sinn, mee wéi Der kommt, ass de Schalter just zou. Sou e Pech. Domm gaangen. Oder der musst dréngend eppes reparéieren, der kommt am Spezialgeschäft un an da liest der um Schëld, Magasin fermé aujourd'hui et demain, inventaire. Lästeg, lästeg. Och am iwwerdroene Sënn kënnt et vir, datt mer gelegentlech virun zouenen Diere stinn. Nämlech dann, wann zum Beispill en anere Mënsch net mat eis schwätze wëllt. Vläicht hat et Sträit ginn oder ass e béist Wuert gefall. An elo gëtt gemotzt. Egal wéi, d'Dier fir bei deen aneren ass zou, d'Rolluede sinn erof. Am schlëmmsten ass et, wann een eis d'Dier virun der Nues zouklaakt, ganz konkret oder bildlech. Dann ass ee säin Här net, et ass ee verzweifelt a wéi blockéiert. Wat maachen? Fir all genannte Fall gëllt, Ass d'Dier eemol zou, da musse mer äis, wuel oder iwwel, an eist Schicksal fügen an dobausse bleiwen. Dat kann zimlech lästeg sinn a schéi wéi dongen. Esou vill ass kloer, Eng Dier ass eng Grenz. Eng beweeglech zwar, awer et ass a bleift eng Grenz. Se deelt e gréissere Raum oder méi Raim of, reell oder symbolesch. Se markéiert, wou dobannen a wou dobaussen ass, wou privat a wou ëffentlech, wou helleg a wou profan. An engem Raum ganz no Loscht a Laun derduerch goen oder vun engem an deen aneren geet dann net méi. Wann ee méi genee hikuckt, ass eng Dier eigentlech och eppes ganz Individuelles. Se seet vill iwwert deen aus, deen se installéiert huet. Munch Dier wierkt wuchteg an haart, wéi wann se dem Visiteur soe wëllt, My home is my castle, meng Wunnecht ass eng Buerg a bleif du dobaussen. Aner Diere sinn filigran, se loossen d'Liicht duerch a solle vläicht soen, Waart e Moment, ech si gläich do. Diere si Visittekaarten. Zu Dublin an Irland kann een déi schéi faarweg Hausdiere bewonneren, déi un de klassizisteschen historeschen Haiserfassaden sinn. Wann ech virun enger Dier stinn a gär an d'Haus kommen, da muss ech fir d'éischt schellen oder un d'Dier klappen, ier ech dann mam Haushär oder der Härin a Kontakt trieden. Da weist sech, wie wierklech hannert der Dier lieft. Dat kann geheimnisvoll oder iwwerraschend sinn. Am Evangelium haut, léif Frënn, do spillt d'Symbol vun der Dier eng wichteg Roll. Seet dach de Jesus, Ech sinn d'Dier. An dëser Qualitéit als Dier markéiert hien eng Grenz, an zwar déi tëschent Himmel an Äerd. Mee gläichzäiteg stellt en och eng Verbindung hier tëschent Himmel an Äerd. Duerch hien komme mer vun deem engen an dat anert. Kucke mer eis déi Dier emol méi genee un. Ass se iere wuchteg a pompös, sou dass mer eis ganz kleng an onwichteg fillen? Neen, dat sécher net. Se ass schlicht an einfach. Mer däerfen also behäerzt uklappen. Ma gëtt se fir äis opgemat? Jo, eis wäert se opgemat ginn. Wien däerf ech hannert der Dier erwaarden? Dat ass keen anere wéi den Herrgott selwer. Hien heescht äis wëllkomm a biet äis eranzekommen. Hereinspaziert, eran an d'gutt Stuff. Bienvenue! Bei him, sou wëllt de Jesus soen, bei him si mer gutt opgehuewen, bei him si mer a Sécherheet, bei him kënne mer äis doheem spieren. Dass mer do opgehuewe sinn an äis doheem spieren, déi Erfarung, léif Matchrëschten, kënne mer net eréischt nom Doud maachen, nee, se kann elo schonn an hei geschéien, wa mer woen, beim Jesus als der Dier fir bei de Papp unzeklappen. Net fir näischt beschléisse mer vill vun eise Gebieder, déi mer u Gott riichten, mam Saz, Durch Christus unseren Herrn. Amen. Héiere mer nach eng Kéier d'Wierder aus dem Evangelium, wou hie seet, Ich bin die Tür, wer durch mich hineingeht, wird gerettet werden, er wird ein und ausgehen und Weide finden. Ich bin gekommen, damit sie das Leben haben und es in Fülle haben. Ass dat net eng groussaarteg Zouso? Genee dat, wat all Mënsch fir sech erhofft, dat geet hei an Erfëllung. Liewen a sengem ganzen Ausmooss, a senger Schéinheet, Liewen a senger Plénitude. Bei Mënsche kënne mer ëmmer nees virun zouenen Dieren stoen, mee ni beim Herrgott, och wann dat eis heiansdo esou virkënnt. Dacks brauche mer mol guer net ze klappen. Et geet duer, dass mer an d'Richtung bei hie kucken, un hien denken, op hien zouginn, da geet d'Dier vum selwen op. Well Gott weess scho laang, wat mer brauchen. Hien ass äis méi no wéi mir selwer. Hie gëtt eis ze verstoen, Meng Dier ass ëmmer op fir dech. Déi franséisch Philosophin Simone Weil dréckt et esou aus, D'Mënsche riichten Maueren op. Christus seet, Ech sinn d'Dier. Méi präzis geet am Evangelium rieds vum Schofstall a vun der Dier. Christus ass, bildhaft geschwat, d'Dier fir d'Schof, fir datt se an de séchere Stall kommen. Duerch hien triede mer eran an d'Haus vu Gott, dat eis Sécherheet bitt. An zwar triede mer an duerch d'Sakrament vun der Daf. Wéi mer gedeeft gi sinn, si mer agetratt an d'Kierch, an d'Gemeinschaft vun alle Gedeeften, deenen hien sech zouwennt. Duerfir nach eemol seng Affirmatioun, Ich bin die Tür. Wer durch mich hineingeht, wird gerettet werden. D'Bild vun der Dier rifft eis an Erënnerung, dass mir Chrëschte vu Christus alles kritt hunn. Hien ass den eenzegen Zougank zum Papp am Himmel an domat fir an dat éiwegt Liewen. Esou wéi en op enger anerer Plaz seet, Ech sinn de Wee an d'Wourecht an d'Liewen. Kee kënnt bei de Papp ausser duerch mech. Esou gi mer haut drun erënnert, wat fir e grousse Kaddo eis chrëschtlech Daf ass. Si ass fir eis eng Dier, jo déi Entréesdier fir an d'Liewen, dat Christus äis duerch seng Opersteeung erwierkt, fir elo an spéiderhin. Sou däerfe mer ëmmer um Liewe vum Herrgott deelhuelen. Léif Bridder a Schwësteren, mer feieren Oktav. Wëllt soen, do ass een hannert der Dier, deen se direkt opmécht, wa mer nobäi kommen, fir dass mer eragelooss ginn. D'Maria, d'Mamm vum Jesus, mécht eis d'Dier fir bei den Herrgott op. Dat ass hir Charge, déi si bereetwëlleg iwwerholl huet. Si mellt eis bei him un. Si seet him dobannen, wéi et ëm eis ass, wéi et ëm eis steet. Si trëtt fir eis an als Firspriecherin, si schwätzt fir eis. Et ass, wéi wa si géing soen, Sesam, öffne dich! An da geet d'Dier op, an déi räich gëttlech Schätz waarden op eis, datt mir se hiewen. An all Oktav Andacht sange mer an den nächste 14 Deeg déi eenzel Éierebezeechnunge vun der Muttergottes an der Lauretanescher Litanei, der Muttergotteslitanei. Eng vun dësen Uruffungen ass Janua Coeli, Puert vum Himmel, Porte du ciel. Jo, Maria léisst äis eran, klappe mer voll Vertraue bei hir un. Amen. Ich glaube an Gott, den Vater, den Allmächtigen, den Schöpfer des Himmels und der Erde, und an Jesus Christus, seinen eingeborenen Sohn, unseren Herrn, empfangen durch den Heiligen Geist, geboren von der Jungfrau Maria, gelitten unter Pontius Pilatus, gekreuzigt, gestorben und begraben, hinabgestiegen in das Reich des Todes, am dritten Tage auferstanden von den Toten, aufgefahren in den Himmel. Er sitzt zur Rechten Gottes, des allmächtigen Vaters. Von dort wird er kommen, zu richten die Lebenden und die Toten. Ich glaube an den Heiligen Geist, die heilige katholische Kirche, Gemeinschaft der Heiligen, Vergebung der Sünden, Auferstehung der Toten und das ewige Leben. A Verbonnenheet mat Maria, der Patréinesch vu Stad a Land, wëlle mer dem Herrgott elo eis Häerzensuleies uvertrauen an zesumme bieden. Begleet mat dengem räiche Seegen eise Grand-Duc Henri an d'ganz herzoglech Familljen an erhal hiert onermiddlecht Wierken am Déngscht vun der Eenheet an der Solidaritéit an eiser Heemecht. Härgott, erhéier eis. Stäerk all, déi eis regéieren a sech fir d'Wuel vun eiser Heemecht engagéieren. Looss si konsequent d'Weeër beschneiden, déi d'Ëmwelt an de Fridden vun den zukünftegen Generatiounen schützen. Härgott, erhéier eis. Schenk allen nei Hoffnung, déi duerch Krich, Terror a Verdreiwung niddergeschloe sinn a beschütz eis Lëtzebuerger Militär, déi zur Zäit a Litauen, am Mali an a Rumänien dem Weltfridden déngen. Härgott, erhéier eis. Stäerk all Kolleeginnen a Kolleegen aus dem Corps vun der Police an hirem alldeeglechen Asaz d'Liewen a Sécherheet Looss déi Verletzten a Krank an hirer Mëtt Heelung erfueren an hëllef, datt d'Familljen, déi fir hir Léifsten am Déngscht verluer hunn, net verbatteren. Härgott, erhéier eis. An déiwem Respekt a mat Dankbarkeet gedenke mer haut alle Verstuerwenen aus eise Reien. Mir verneigen eis virun alle Lëtzebuerger, déi hiert Liewe fir eis Fräiheet an eis Sécherheet geaffert hunn. Härgott, looss eis si erëmbegéinen an dengem Räich vu Fridden. Härgott, erhéier eis. Härgott, lauschter op eist Gebiet, dat mer mat Maria, onser gudder Mamm, der Tréischterin am Leed, un dech geriicht hunn, an erfëll et duerch Christus, eisen Här. Amen. Looss mer zesumme bieden. Här, looss den Hellege Geescht op eis Gowe kommen, datt se duerch seng Kraaft zum Läif an zum Blutt gi vun dengem Jong. Hien huet vu Maria eis Mënschennatur ugeholl. An dëser helleger Feier soll hien eis säi gëttlecht Liewe schenken. Dofir biede mer duerch hien, Christus, eisen Här. Amen. Der Herr sei mit euch. Und mit deinem Geiste. Erhebet die Herzen. Wir haben sie beim Herrn. Lasset uns danken dem Herrn, unserem Gott. Das ist würdig und recht. Jo, 't ass richteg a gutt, dir hellege Papp, éiwegen an allmächtegen Herrgott, ëmmer an iwwerall Merci ze soen an um Fest bei der Veréierung vun der helleger Jongfra Maria, der Tréischterin am Leed, däi Luef ze sangen an deng Gréisst ze bekennen. Vum Hellege Geescht huet si däin eenzege Sonn empfaang an als Jongfra der Welt dat éiwegt Liicht gebuer, eisen Här Jesus Christus. Duerch hien luewe mer deng Herrlechkeet mat allen Engelen an Hellegen, a mat hinnen zesumme wëlle mer zu dir ruffen. Himmel an Äerd gefëllt mat Herrlechkeet, Himmel an Äerd gefëllt duerch seng Léift. Du bannzeneen, du léiss mech fillen, dat alles op der Welt an just wéinst dir. Hosanna, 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 héich do uewen. Hosanna, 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 geseent ass deen, dee kënnt. Hosanna, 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 héich do uewen. Hosanna, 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 geseent ass deen, dee kënnt am Numm vum Här, ass deen, dee kënnt am Numm vum Här. Sanctus. Jo, du bass helleg, Herrgott, vun dir kënnt all Hellegkeet, an duerfir biede mer dech, maach dës Gowen helleg duerch däi Geescht a looss se fir äis zum Läif an zum Blutt ginn vun dengem Jong, eiser Här Jesus Christus. Well deen Owend, wou hien verrode gouf an den Doud op sech geholl huet, du hëlt en d'Brout a seng Hänn, e seet een Dankgebiet, e brécht d'Brout, e reecht et senge Frënn a seet, Huelt an iesst alleguer dovun, dat hei ass mäi Läif, e gëtt hierginn fir iech. Nom Iessen hëlt en och de Kielech, e seet erëm een Dankgebiet, e reecht de Kielech senge Frënn a seet, Huelt an drénkt alleguer draus, dat hei ass de Kielech mat mengem Blutt, d'Blutt vum neien an éiwege Bond, et fléisst fir iech an déi vill aner, fir datt d'Sënde verzie ginn. A maacht dëst als mäin Undenken. Geheimnis vum Glawen. Däin Doud, Här, verkënnege mir, däin Operstoe feiere mir, bis du kënns an Herrlechkeet. Sou feiere mir, hellege Papp, d'Undenke vun dengem Jong, dee fir eis gestuerwen an operstanen ass, an sou affere mir dir d'Brout vum Liewen an de Kielech vun der Erléisung. Mir soen dir Merci, well du hues eis beruff, fir vrun dir ze stoen an dir ze déngen. Mir bieden dech, looss eis deelhuelen um Läif an um Blutt vu Christus, fir datt mir eent ginn duerch den Hellege Geescht. Denk un deng Kierch uechter d'Welt a looss däi Vollek wuessen an der Léift, zesummen mat eisem Poopst Franziskus, eisem Bëschof Jean-Claude, dem Weibëschof Leo, mat de Geeschtlechen an all deenen, déi am Déngscht sti vun denger Kierch. Denk un all eis Schwësteren a Bridder, déi vun eis gaange sinn, an der Hoffnung, datt si operstinn. Mir denke besonnesch, Herrgott, un all Lëtzebuerger Fraen a Jongen, déi an der Force publique hiert Liewe geaffert hunn fir eis Fräiheet, eise Fridden an eis Sécherheet, fir un all déi aner, déi an denger Gnod gestuerwe sinn. Huel se op bäi dech an däin éiweg Liicht. Papp, erbaarm dech eiser all a schenk eis d'éiwegt Liewen mat Maria, der helleger Gottesmamm, dem hellege Jousef, mat dengen Apostelen, dem hellege Martin an all deenen, déi Gnod fonnt hu bei dir, zënter d'Welt besteet. Mat hinnen all looss äis dech luewen an éieren duerch däi Jong Jesus Christus. Duerch hien a mat him an an him, dir allmächtege Papp, an der Eenheet vum Hellege Geescht, all Herrlechkeet an Éier, elo an ëmmer an éiweg. Amen. Dankbar am Häerz, verbonne mat all deenen, déi eis zäitliewens hire Glaf, hir Hoffnung an hiren Trouscht geschenkt hunn, wëlle mer elo mat ganzem Häerze bieden fir de Weltfridden. Besonnesch un eis Jongen a Meedercher denken, se zur Zäit an der Friemd dem Weltfridden dengen. Awer mir denken och ganz bewosst un all ukrainesch a russesch Mammen, déi an dëser ellener Zäit ëm d'Liewe vun hire Jonge baangen a verlaangeren. Eise Papp am Himmel, däin Numm sief gehellegt, däi Räich soll kommen, däi Wëll soll geschéien, wéi am Himmel sou op der Äerd. Gëff eis haut eist deeglecht Brout. Verzei äis eis Schold, wéi mir och deene verzeien, déi an eiser Schold sinn. A féier eis net an d'Versuchung, mee maach eis fräi vum Béisen. Jo, Herrgott, maach du eis fräi vun allem Béisen a gëff Fridden an eiser Zäit. An denger Guttheet hëllef eis, datt mir selwer fräi bleiwe vun allem Béisen, vun aller Sënd an e festen Halt fannen an de Gefore vum Liewen. Well sou wäre mer da voll Hoffnung op dat éiwegt Gléck, wa Christus, den Eléiser, erëmkënnt an Herrlechkeet. Well däint ass d'Räich an d'Muecht an d'Herrlechkeet fir ëmmer an éiweg. Amen. Um Ouschtermoien trëtt Jesus an d'Mëtt vu senge Jünger a gréisst si mat de Wierder, Fridden sief mat iech. An dofir wëlle mer bieden. Här Jesus Christus, du Sieger iwwer Sënd an Doud, kuck net op eis Sënden, mee op de Glawe vun denger Kierch a schenk hir, wéi et däi Wëll ass, Eenheet a Fridden. Dem Herrgott säi Fridden sief ëmmer mat iech all. An och mat iech. Der Léift vu Christus wëlle mer eis een dem aneren een Zeeche vu sengem Fridde ginn. Seht, seht das Lamm Gottes, das hinwegnimmt die Sünde der Welt. Herr, ich bin nicht würdig, dass du eingehst unter ein Dach, aber sprich nur ein Wort, so wird meine Seele gesund. Selig die Frieden stiften, denn sie werden Söhne Gottes genannt werden. Many nights we've prayed with no proof anyone could hear. In our hearts a hopeful song we barely understood. Now we are not afraid, although we know there's much to fear. We were moving mountains long before we knew we could. There can be miracles when you believe. When hope is frail, it's hard to keep. Who knows what miracles you can achieve when you believe? Somehow you will. You will when you believe. In this time of fear, when prayer so often proved in vain, hope seemed like a summer bird just swiftly flown away. And now I'm standing here with a heart so full I can't explain. Sinking faith and speaking words I never thought I'd say. There can be miracles when you believe. When hope is frail, it's hard to keep. Who knows what miracles you can achieve when you believe? Somehow you will. You will when you believe. There can be miracles when you believe. When hope is frail, it's hard to keep. Who knows what miracles you can achieve when you believe? Somehow you will. You will when you believe. Looss mer zesumme bieden. Herrgott, du hues all Muecht, an am Sakrament, dat mer empfaangen hunn, verkënnege mer den Doud an d'Operstoe vun dengem Jong. Gëff eis d'Kraaft, fir mat senger Mamm ënnert dem Kräiz ze stoen an d'Leed vun hirem Jong ze deelen, fir datt och mir Undeel hunn u sengem Operstoen. Dofir bieden mer duerch hien, Christus, eisen Här. Amen. A mir alleguerte elo, léif Leit dobaussen op der Antenn, wënschen Eech vu ganzem Häerzen e ganz schéinen, froue Sonndeg an, wéi gesot, eng schéin Oktavzäit, e schéint Pilgern an d'Kathedral an datt Ären Häerzer wierklech an dëser Oktav Hoffnung, Trouscht a Fridden geschenkt gëtt. An deem Sënn soll den Herrgott eis alleguerten lo seenen a beschützen. Den Herrgott sief mat iech all. Am Vertrauen op d'Gebiet vun der Mutter Gottes, der Tréischterin am Leed, der Patréinesch vu Stad a Land, soll den Herrgott iech alleguerten an är Léifsten doheem seenen a beschützen. Am Numm vum Papp a vum Sonn a vum Hellege Geescht. Amen. Gitt am Fridden vu Christus. Halleluja. Mir danken dir, Här. Halleluja. Mir hunn d'Sonndesmass iwwerdroen aus der Kasär Grand-Duc Jean vun Dikerich. Déi selwecht Mass gëtt gesonge bei der Pilgerfaart vu Police an Arméi den nächste Freideg ëm 11 Auer 15 an der Kathedral. Haut 8 Deeg iwwerdroe mer d'Pontifikal Mass aus der Kathedral ëm hallwer 11 op allen übleche Kanäl ëm hallwer 11. Vu Méindes bis Freides iwwerdréit den Doc an den katholl.lu d'Oktav-Andacht mëttes ëm 4 Auer live aus der Kathedral. Den Doc widderhëlt se owes ëm 6, méindes ëm 7 an owes spéit ëm 11 Auer. Déi ganz Oktav kënnt der och um Livestream vu katholl.lu mat erliewen. Äis all wënschen och ech eng schéin a frou Oktavzäit an domat schalte mer zréck an de Studio.